Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Camat Pulau Burung. Hari ini tanggal 23 Desember berada di titik lokasi semburan yang diduga adalah semburan gas. Dan pada malam hari ini kami turun tepat pada pukul 9.25 waktu Indonesia Barat. Tiba di lokasi ini bersama pemuda kepala dusun, menyaksikan kondisi terakhir daripada semburan ini. Kita melihat memang masih ada bahwa kandungan gas, dan tadi di sini sudah dipasang pipa sepanjang sekitar 2 meter serta masih dalam keadaan polis line. Dan saya berkoordinasi dengan pihak Polsek Kecamatan Pulau Burung, karena bagaimanapun saya wajib melaporkan keadaan ini. Dan juga untuk diketahui bahwa si pemilik rumah yang berada sekarang di halaman rumah ini, ya Pak Roji, beliau juga berharap ada tim yang turun bagaimana menangani ini, dan beliau tidak bisa melanjutkan pembangunan rumah. Nah, inilah harapan kami dari pihak kecamatan, kiranya instansi terkait, terutama tim ahli, baik itu dari provinsi maupun dari pusat, dapat kiranya datang melakukan uji penelitian di Kecamatan Pulau Burung, Kabupaten Indragiri Hilir Riau. Dan ini juga tidak hanya Pak Roji saja, tetapi seluruh masyarakat di lingkungan yang ada di RT 01, di RW 05 ini, Dusun Besikajaya, Desa Pulau Burung, Kecamatan Pulau Burung. Mudah-mudahan harapan ini sesegera mungkin bisa terlaksana, karena bagaimanapun kondisi kita lihat terakhir seperti ini, api memang masih kelihatan kadang-kadang mengecil, kadang-kadang membesar. Kalau kita lihat ketinggian api ini ya sekitar 50 cm lah dari pipa, dari mulut pipa yang memang sudah ditusuk pada saat membuat sumur bor kemarin. Saya kira itu saja laporan saya pada malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.